satu dua tiga. Tes. Tes, tes. Tes. Akarongan dari konsistori Jolo, hu peke hamu suara sanon. Tes, satu dua tiga. Tes. Tes. Jighi.
berdiri. Asa tabuka parminggota. Tak jongjong mahita. Martamiang mahita. Mar hite-hite goar ni dewata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di porbadia na manop palangit do tanon. Di pasaor madamena tutod di tabi. Amen. Tak mahita madok di tangyang tay. Ale Yesus Tuhan nami. Bereng kami na dison. Pinarmahan miro kami sa luhut na dison. Saya siro ham di kami sa pangulo kami. Amen. Marite mahita. Aidang buhailahon barita nauli. Ay hagogon ni debatadoi baluahon nasa na porsea. Ay di bapatar do disi hati koran ni debata. Nasian haporseaon hobartu natar surat. Na mangulu do partigori inorhon ni haporseaon na martamiang mahita. Ale debata nasokal jalan abadia. Mau leate mahudok hami tuho. Ala naong disodangi ho hami marhite-hite hatam. Dupak koma buhimi tuhami. Asa jala parbadiay mahami marhite-hite todimi. Laho madalani ngulu namion. Tugu-tugu mahami asa unang manipil hami siyan dalanmu natigori. Dohot nasitongi. Pargugoy mahami laho mangihuton ho. Asa totong hot haporsion nami iho saliling ni ngulu namion. Amen. Didongani Tuhan debata mahitaon salutna. Amen. Amen. Haleluya. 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 Tatangi omma songos dikak ni patik di minggu tasadarion di mana dibuat sian rom 10 mamukka mesene 10 do 10 tolu songon mana tar surat disi ai rohai do porsea asa tu hati goran pamangani do makatidakon asa tu hanguluan ai didok surati do dang sipai laon nasa na porsea di ibana ai dang adong ibar ni Jahudi manang Junani ai sada do Tuhan saluhutna naong mar basa-basahon sian hamoraonna tu saluhut akka nama jou ibana ai malua do ganup nama jo guarni Tuhani atong rak mai tamangi do gogo ale Tuhan debata
Sai pargugui mahami mangulahon nao bartu hatami. Amin. Marede mahita. Dosata tua dupan di debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hajasaan di dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asi maroham dihami akan na mangarsakot dosa nami nuaing Tuho. Sahap pembatu bagasan rohanami hajasaan di dosa nami binatu pami. Lehon matuhami todim na badiay, asalam hot haporsyon nami, yasi ni roham, pargugoy jala urubi mahami lahom gotapon, nasa dosa dohot roha portibion. Asa kuhupasahat hami diri nami, ima daging dohot todinami, gabi pilihan na mangulu, jala na badia tuho, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Bigema baga-baga taringot tuasesaan ni dosata. Martua mamanang ise naong sinesaan pangalasyon na, naong hinukupan dosana, martua majolma, ia so dijujur Jehovah tu ibana hasahaton na, hasangapom mani debatana di Gijang. Amin. Marit dehita nomor 170 lalu.
gutta sedarion ima siam Markus sada mamuka mesen asap lobat 120 tazahama marsoring-soring. Alai dung dihurukkan si Yohanes Roma Yesus tuduat Galilea majami tahun barita nauli ni debata. Inado nunga dapot tikina nunga songgok harajaon ni debata paubahamu marohamuna jala porseai hamuma barita nauli. Dungi namardalani ibana di topi tahun ni Galilea di idama si Simon dot si Andreas dongan saamani si Simon na sumapakko jala tu tao ay pajala na do nasida. Jadi hidup Yesus matu nasida ihuton hamu hamu bahenokku dohamu si jala jolma. Pitor ditadikon nasida majalay laos mangihuton ibana. Jadi dumau otik dalani siani ida masih Jakobus anak ni Zebedeus doho si Yohanes dohanna samai bagasan parau donam nasida pature turehon jala nasida. Dungi manigor di joma nasida gabi ditadikon manasida amanasidai si Medeus na parawi rap dohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana ido sahatna martua mano bege jala no peop hatani debata amin mari demahita sian 677. Au porsia ide bata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak ide bata Jahoba nasasadai imane tubuhon si Maria na gabi-gabian siator di perbadia adorong suwa bubuan ido tuhat na tumaon na berni di panghuman si Latus nama tetarpazan lemana di hao pinar silang na tuat tu banua turun tanon na mulak mangolo di hari patoluhon manaik tu surga di Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ma pamulak surga tu tanon manguhumi halak na mangolo dohot na mate au porsea di tor di perbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akan na badia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia ngoluan na sora suda amin mari demahita. Tingkas mata pabun
kana sumurung sian saluhur narohan ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di mingguta sadarion tersurat di panuri rang Jona bidutulu ayat sada sahat rodi 10. Songonom madidok takasma tapai hutihut. Dungi Roma muse hatani Jahuba tusi Jona padua halihon songonon. Borhat maho laho tuninipe huta nabuluni. Jala tiktikot tusi tikting si pabuaoko tuho. Jadi borhat masi Jona lao tuninipe hobar tuhatani Jahuba. Alai huta nabuludo yang goninipe di julun ide bata. Partuluarian mardalan labasna. Dungi dipukasi Jona ma mardala di bagasakutai parsadarian. Jala martikting ma ibana madok. Opa puluari nari nama. Jadi marongrong ma ninipe. Jadi porsea ma kajol ma isi ninipe di debata. Jala ditik-tikon madokon marpuasa sadari. Jara maruros hori nasida. Sian halak na magodang. Ro dinasa na mekmet. Dungi sahat ma hatai tu raja Ninipe. Jadi hehe maibana sian habang sana. Jala diosari pakaian nahian siad dagingna. Jala martujuk kon hori ibana, jala hudul tu sirabun. Dungi disuruh raja ima mertikting pabuahon tu bagasan Ninipe. Songonodo tikting ni raja dohok donganna akana sangap. Nang jolma dohok pinahan, tole lobu dohok biru-biru. Dang jadi madai yagiaha. Dang jadi manggagat, aek pedang jadi inumamuna. Ikom marulos hori jolma nak pinahan. Jala guguan nabi jauh-jauh tu debata. Jala ganuk jolma ikom mulak siad dalan na narwai. Dohot sian hatu duson na niulani tangan nasida. Iseu boto sa anggiat tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana. Jala mulak ibana siap parpiar ni rimasna asaunang mago hita. Jadi dung dida debata pabahenan nasida namulaki nasida siad dalan nasida akana roai. Gabe di sol-sol debata marohana taringot tu hamagoan nani lubahonna bahenon na hiyatu nasida gabe daksaut di bahen. Ido saha na marede hita hangulua do hatam. Hanguluan do hatam si Gabingo
Na inaulongan di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus di patolhas di jami taon tu saluhut hita. Taringot tu asini rohan di debata nama cai balga laho paluahon saluhut jolma. Ubalga do asini rohan di debata sianuhumna. Jalai ko saut do saluhut na sakap mi debata di sudi panggulmiton ningulu di jolma. Imana naing uhalota laos hanguluhonota marhiti jamita sadario di sude panggulmiton ningoluta. Balgado asini roha ni debata. Jala asini roha ni debatado paluahon saluhut ngulun di jolma. Ubalgado asini roha ni debata siar rimas na dohot uhumma. Jalai kopas auton ni debatado akasakak ma di sude panggulmiton ningulun di jolma. Tuhan akan menyatakan kehendaknya dan pasti akan memberi keselamatan bagi semua orang. Walaupun Tuhan kadang-kadang menyatakan akan menghukum orang-orang yang melakukan segala sesuatu kejahatan dan perbuatan dalam kehidupan. Nah, inaulongan di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus. Tauji juma mereng proses pajuon ni debata tu si Jona. Didok di jami taon di jauh debata masih Jona pa dua halihon. Ay ditiki di jauh ibana perjulu sahali lau maniktikon hamagoan ni hutan Ninipe manibil do ibana sianadopan ni debata. Lau ibana tu Tarsus. Marhite-hite kapal. Pada uhod diri na siya debata unaksaw tiba na makatidak ko kata ni debata. Alay proses ni pardalanan ni si Jona nga taboto na dibodut ihan ni bana jala marhitei madalan paluahon ni bana. Kemudian disakapi debata. Manusia dapat menghambat kehendak Tuhan. Manusia dapat menghambat kehendak Tuhan. Tapi manusia tidak mampu meniadakan kehendak Tuhan. Jojodo jolmai portibio say maralo manang manibil siya nadupan ni debata. Alay dangboy jolma mangabat sakap ni debata. Alanido ban na di jo si Jona di jamitau pa dua haliho madok tiktikom mahatakku tuhalak Ninipe. Didok sauk maborhat si Jona ditiktikon mahatan ni debata jala paniktingon ni si Jona tu halak ni pemadok o 40 hari nama jadi marongrong man Ninipe. 40 hari lagi aku akan menunggang balikkan kota Ninipe dan semua penduduk di sana akan mengalami kehancuran. Berita hamagoan di patolhas si Jona tuhalak Ninipe. Berita hamagoan jalahatan ni batalo madoki naiko saut di pasau si Jona do pakatayoni alay hata uhum na pinatolhas ni si Jona. Mabay sada pembaharuan hidup di halak Ninipe. Di ayat 5 takas di jamita tau didok. Jadi porsea ma akajolma isi ni halak Ninipe, manang halak Ninipe. Sudah penduduk kota Ninipe, porsea di debata. Porsea di debata. Tumangihon hata ni debata na pinasaha ni si Jona jala dihaporseay na sida ma debata na kopasauton uhumma dihaporseaon ni hala Ninipe adong maparbuena parjolo ditiktikon na sida ma sadari marpuasa sude jolma
marulos hori nasida sian na magodak satu na mekmek. Dinasahat kata ni debata tu raja pimpinan ni bangsa Ninipe. Turun iba na sian habang sanay. Ditanggali baju-baju habang sana. Jala didok di jami taon. Gabe marpakaian hori bana. Martujuk kon hori. Jala pola didok hudul di sirabun. Nah inaulongan di bagasan gornito hatta Yesus Kristus. Ketika manusia mendengar firman Tuhan yang datang menghukum dan percaya kepada perintah dan firman Tuhan, maka dia langsung berubah karakter dalam kehidupan. Meninggalkan segala sesuatu kebahagiaan kehidupannya oleh perbuatannya yang salah. Dan bertobat. Mengaku kepada Tuhan segala sesuatu perbuatan jahat itu. Didok di jamita tahun mertikting marajai tu saluhut bangso na paling ekstrim dakolan jolma ante dia yapitu dang hola jolma ala didok nang jolma doho pinahan tole lobu doho biru-biru dang jadi mangan dang jadi minum dang jadi manggaga takapinahani nani piaro nasida dang jadi manginum maik. Kadang-kadang aneh do dipikirat nanti. Bukan hanya manusia yang harus bertobat, tetapi seluruh isi dunia di hadapan Tuhan. Jadi mau bertobat jolma, otomatis do bertobat saluhut alam, dohot ciptaan Tuhan. Karena manusia yang mengendalikan. Takas do ditiktikon. Asai komar puaso saluhut isi Ninipe. Mengenal diri mereka. Jala didok bersuara memanggil nama Tuhan. Jauh-jauh tu debata. Mungkin do ka pinaha jauh-jauh tu debata. Dohot alam ciptaan. Bisa. Suara angin yang menggoyangkan pohon-pohonan dan itu menyatakan bunyi-bunyian. Menjadi sesuatu kemuliaan bagi Tuhan untuk menyanyikan sesuatu yang memuliakan namanya. Segala sesuatu harus tunduk di hadapan Tuhan karena manusia tunduk kepada Tuhan. Perubahan total dari sifat manusia na mendengar manang na mabigi hatani debata. Ikom marulos hori saluhu jolmai nak pinahan jala sian nasa guguna. Jala sian nasa guguna marsuara maju debata. Di samping ni melodung porsea nasida tuhatan ni debata nanaing mangarongrong ngolu nasida. Muncul pertobatan lau maju debata. Jala didok ikomula masya dosa dohot tajahaton nai. Berubah. Unang be mangulaho nak kahajahaton diadopan ni debata. Jala komulak sia dalan narwai. Tu dalan nadingkal. Maka ada pertobatan kebaharuan hidup. Ang giat ayat sia iseu botosa ang giat tung marpangulahi jala sol-solan di debata rohana unang dipasau rimas nai tuhita. Ketika kita percaya kepada Tuhan dan mau merubah sikap, ketika Tuhan menyatakan akan menghukum kita dalam segala perbuatan yang tidak baik, maka perubahan manusia bukan hanya memanggil nama Tuhan, tetapi merubah dari seluruh sikap dan tindakan. Sekaligus ada pengharapan, ada pakirimon, anggiat marpangulahi debata. Disude pabahenana dirimasna nanaing bahenonna. Anggiat marasi niroha debata lau paluahon saluhut halak naolo. Manada dirina diaka
Ulaon naso di lomohon de bata, jala berubah. Nomor 8, bukan karena perubahan seseorang dalam setiap tindakan itu menjadi jaminan ada sesuatu tindakan Tuhan untuk menyelamatkan. Jadi lapatanna di sini dang merojaha di jolmai. Akalo moni rohani dibatasi patu pauna. Marminggu mahita martangiak tu dibata. Molen narupania tiak kana ringgas marminggu. Anggiak mersugut ropa supasunain na hero rok supir songoni. Supir angkot. Marminggu ibana anggia hari sini satu hari Sabtu ropa supasuni dibata. Makirim ato. Tapi torkempis ban pagi-pagi hari Senin holak keluar saja budu pe ibana. Itor soong bisi iwana. Pading gato banaw na tong 2 zom. Nga habis be ngalaw par sikola ngalaw par karijo. Sadari darong dapok na pasu-pasu. Mata babi marminggu di ibana tuari. So pasu-pasu Tuhan. Lomo natong nang mangatur ngulu. Molo mangido pakirimo tu dewata anggiat marpamulahi rohana jala paduaon na hita si anak kahajahato ni. Bukan berarti kita yang menentukan segala sesuatu, tetapi Tuhan. Didok di jami tahun, jadi dung di ida debata. Jadi dung di ida debata. Pabahen nasida. Perubahan kehidupan mereka yang berseru kepada Tuhan dan mau melakukan perubahan hidup. Dungi bereng debatai, berpangulahi ma rohani debata. Maka Tuhan yang menentukan segala sesuatu perjalanan kehidupan manusia. Alani molo tadok, asini rohani debata do paluahon, molonita, dang nama dok dihita gabe pasif, tetapi harus aktif. Ayo bah asini rohani debata. Dahulu do gudak sonito, molo dapok pasu-pasu, oleh hati ma Tuhan. Ala sini roham. Baru molotov puadok pergumulan dang dabot pasu-pasui kadang-kadang. Wasa Tuhan. Baru tornal-nal masih malolok tama merek pasu-pasu dihala kate. Wasa sianui pasu-pasu. Nau kebat aka per minggu madok asini rohani debatado paluahon. Hape olo mamereng naguda nga pasu-pasu tok tuhala nasuhe berminggu. Ay mangulu do sa saudara bukan. Bahkan usonang ra nguluna iberek kita. Bukan kita penentu di dalam setiap kehidupan itu. Nakpadidok, pasu-pasu ni debatado asini rohana do. Ubaina malua hita. Alay, ojahan na naik perlu di bagasan nguluta adalah sesuatu kehidupan yang benar-benar setia dan tulus untuk merubah seluruh karakter hidup kepada Tuhan. Nah pertama di jami tahun na ngarong dihita sada pemahaman paingoton di pertobatan ni halak Ninipe dung di jakon nasida hata ni debata melakukan segala sesuatu perkabungan parpuason didok di si ikonaing berseru kepada Tuhan. Harus berseru kepada Tuhan. Jauh-jauh tu debata. Jadi tanda pertobatan di setiap orang, panggillah Tuhan di dalam seluruh hidupmu. Nah inaulongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Saat sonari gudang dupi tadupi persoalan kehidupan apalagi pandemi Covid. Das selesai. Bagaimana kita berseru kepada Tuhan. Saudaraku yang di rumah yang mendengar live streaming hari ini. Berbaliklah kepada Tuhan. Walaupun beribadah di rumah dikatakan, berserulah kepada Tuhan. Jangan berdiam diri. Tuhan pargugui mahami di sudingo lunami, di namangadopi akan masa siadopan nami. Ancaman kehidupan, kematian. Saya linai hudok, ancaman kehidupan, kematian. Ay berita hamatian ala ni Covidon terus menerus bertambah. Sahatu sadarion. Jala selalu perlarangan yang ada bagi kita. Virus itu terus gentayangan tanpa kita sadari.
Untuk menjaga itu, jaga jarak, pakai masker dan cuci tangan. Itu hanya selalu himbauan. Lakukanlah itu dengan sukacita dan tidak takut. Lakukanlah itu untuk berseru kepada Tuhan. Itu harus kita lakukan dalam perjalanan hidup kita dengan ketulusan hati. Jika berseru kepada Tuhan, kehendak-Mu lah Tuhan yang jadi. Kekuatan Tuhan satu-satunya yang kita andalkan. Dangarong na boyan dalhonot tak kekuatan. Sipata nama make masker pe gabe pojok doho sana nanti. Sipata. Molo torus tapakkeon maskeron. Di rumah kadang-kadang ada contoh di TV kelihatan itu. Di Jabu penasida mar masker do. Do amat tai do inatai. Laumangan ikut 2 meter. Manak 1 meter. Boy doi menjaga bisa. Tetapi ingat kekuatan Tuhan yang menjaga. Serukanlah kepada Tuhan dan mohon tolong. Supaya kita dimampukan dari segala sesuatu. Unang marsak. Muladope berita-berita na memang roh ancaman kehidupan ini. Opa puluari rong-rongokku ma. Aku akan menghancurkan, memutarbalikkan, membunuh semua manusia yang ada di Ninipe. Nina Tuhan. 40 hari diberi waktu. Perjalanan hidup kita masih panjang, bukan hanya 40 hari. Kita masih Tuhan beri sesuatu yang indah dalam hidup. Kita pakai mai untuk berseru kepada Tuhan ketika kita masih ada. Pakai mangulukon gabe pasu-pasu ketika masih kuat. Jadilah menjadi berkat ketika masih kuat. Aidung mati anu natok toma menjadi berkat nanti. Itu nyanyian yang senantiasa terkenal. Berseru kepada Tuhan, menyerahkan seluruh hidup kita, totalitas kita. Dan kita tidak mampu menghempang segala sesuatu tanpa Tuhan. Hal yang kedua, seruan kita kepada Tuhan ni komar parbuehon perubahan. Padao masaluhu nadirim sianak kaulau munarwai. Asai baru. Padao madirim sianak kahatudoso di bahasa Batak. Sian hatudoso naniulani tangan nasida. Kekerasan yang mereka lakukan dengan tangan mereka. Kejahatan orang-orang Ninipe dicatat bahwa mereka bersembah kepada Tuhan-Tuhan yang lain yang mereka ciptakan. Itu satu. Dan perbuatan mereka untuk menghancurkan hidup orang lain, untuk menyelamatkan diri sendiri. Maka dia tidak perlu hidup orang lain. Sifat egoisme, memenangkan, mencari kemenangan sendiri. Gimana masa? Gabiarong hatudusun ni tangan nasida melakukan segala kekerasan. Padahu molo tadokate, molo jolman waeng, ada pembunuhan, ada pencurian, ada hoax, macam-macam sekarang. Ada nama baik yang dihancurkan, ya. Ada egoisme orang semakin kaya untuk menghancurkan kehidupan orang-orang yang lemah. Terjadi di Nuaingnya. Alepa balgahu molo tadoki secara dunia. Wadi jabuta tertekabati dua kainai bayi nama. Jadi molo beribadah mata do inata do dana di minggu di Jabu masing-masing direnungkan dulu. Adong do hatu dosun niama mabai kekerasan melalui tangan atau kaina. Adong go hatu dosun niama do ina mabai kekerasan merhiti tangan atau kadadana. Enwang daktar ajar beda dana karena di kemajuan zaman ini gabi dibayan kekerasan merhiti tangan nakoras. Jadi mula dong hatu dusun ni halak pini Ninipe marado podongan na merhiti katangan na nakoras di dok menghancurkan kehidupan orang lain dengan kekerasan itu, melakukan segala sesuatu, melokatan asing di dok, bisa mereka membunuh orang lain dengan kekerasannya. Meluhi tararak pola alai menyinggung orang, bikin tertekan batin kehidupan. Di zaman Noeng nagoda ngabi bersama ama bukan? Siap bagi satu malam budut toh. Meluhi halak Batak sering deh.
Peminuk tua gue bukan. Ale moloinat tabor hak si jabu mungkin diorai ala parji jabu. Dadanak dang bui bebas. Alai kau mempertanggungjawab petugas nak. Merhitiak ke guru nak. Komunikasi tanpa kelihatan atau pertemuan muka. Daring di dok, di istilah noeng. Semua ini membawa malapetaka kadang-kadang dalam kehidupan kita. Adong doboi perubahan di kita untuk berubah, melakukan segala sesuatu yang baik. Padau madirim si anak kadalanmu narwai. Ketika kita melakukan segala sesuatu perubahan, maka kita mengenal keadaan kita yang menyimpang. Jadi jot-jot si Pak Nijolma di Portibio songonon, dangolo mana dadalan na narwa, manang nasala. Nanti, unggodang go salah inay na tahe di keluarga, muluy bay na mama bukan? Baru sebalik na, nagudangan inay na manyalaho na mama. Masih bain hal citongan Nabi, ale menyalahkan orang lain. Di gereja besongon itu, ayala ni hamu kasih tua itu benar songon ruas onina, isalah ruas itu. Isalah ruas doke mungkin jamita ni parjamita, pakorasu sipata inna. Pernahkah kita bahwa kita sadar melakukan segala kejahatan itu perbuatan yang tidak melakukan kehendak Tuhan dengan benar, baru kita mau bertobat kembali kepada Tuhan. Dangadong uboto manangisi nasalah hamu manangdang. Soholat Tuhan mu dohot ho. Alani unang menuding orang lain. Tetapi koreksi dirimu yang melakukan segala kejahatan. Alani molodidok. Pauba marohab siya sudi dalam munarway ay hodo manada dalam muroa manangdang nanti ye molo merminggu hita lapatan noeng marsaur nganasi tok kita jala bersih di hadapan Tuhan belum tentu, tapi kita sendiri tahu itu dan Tuhan kita. Alani perubahan setiap orang molo berserulah jauh-jauh mahotu debata jalaulahum masaluhut ulau lomoni rohan debata padau dirim sia sudia kadalan narwa dibereng debata mai gabe asima rohana midaho ala debata para si roha bolon jala takas do dido di Hesekil 33 ayat 10 sada songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahat. Soikon mida hamu mulak ni parjahati itu madikod dalan na nian asa mangulu iban. Atok say mulak mahamu tumadikod dalam wakana jahati. Buasa tuktaga mo mate hamu ali penopar ni Israel. Dihimbau, dipangido, asini rohani debatau balga sianuhumma jala say toktong di pangido debata tiki asa tapak ketiki tahun marhamu bau ni roha. Ketika kita masih hidup sekarang nang mengakhiri Januari mahita di tahun 2020 sada nang mengakhiri minggu terakhir minggu depan 30 sada masuk tu bulan Februari. Begitu besar kasih karunia Tuhan bagi kita. Harus diakui itu. Tuhan terima kasih Engkau menyelamatkan kami dalam pandemi COVID-19 masih terus gentayangan dan selalu menyakutkan. Namun Tuhan melepaskan dan memberi keselamatan. Alani berseru mahami tu adopa oleh Tuhan. Isudi ngulunami. Jalolo mahami pauba rohanami anggiat tu ngasih roham. Buima merdala kita tu tahun 2020 sada. Di bagasal las ni roha asa toktong di palua debata hita gabi di sol-sol di debata marohana taringot tu hamagoan na nilubahon nai bahenon nahiyat tu nasida gabi dak saut di bahen. Tuhan telah melakukan perbuatan yang indah bagi kita
melalui Yesus Kristus. Dia menyelamatkan kita, memberi keselamatan yang sempurna. Di leo debatado tu hita haluao do tangulua marhiti Kristus, porsea mahita di si, porsea mahita di hatana. Salinay, dakta rabat jolma sakap mi debata. Alani godang doa sini rohani debata di hanup hita sadapot hita haluaon, marpakiri momma di ngolu siapari. Marhapor seao tu hatana, jala toktong mangulahol lomoni rohana, penuh dengan pertobatan yang sempurna. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami. Saisuan turohaki. Asamat barbuei. Alece sustu haki. Sang marbu wajol mai. Naupe opa kami. Aki aku namai. Saat tutangani. Mauliate madiho ali Tuhan Allah hapapatar ni hasitongan ni hatam di bagasan tikion di parsauran nami dohoto diari nabadiaon dinalau mengajari hami dohot paingotok kami ikon saut sakakmu dohot lomoni roham patu paomu tu saluhut hami jolma digodang ni dosa dohot pangalausion nami na nguhumommu ali Tuhan alai dileokodo tiki songon ninipe asaolo nasida pau bahorroha diakap parulaon nasida naroai di adopami gabi jauh-jauh tuho marpuasa dohot marpahean hori patadahon nali Tuhan haserepon ni roha nasida jala porsea di hatam naikon hatam do nasaut dohot lomoni roham gabi marhitei marpakirimo nali Tuhan hami dingulu nami diasi ni roham nagodangi nase marpamuati di dosa nami dohot pangalausion nami Tuhan daksaut di patupaho uhumi tuganup na porsea diho doho naolo pau bahorroha na jauh-jauh tu adopamu makirim di haluaon na pinatupami songoni mahami ali Tuhan di pardalan ningulu nami marhite hasitongan ni hatam dina mangajari hami sadarion pasu-pasu mahatami saisuan may turoha nami asa parbue honon nami ali Jesus Kristus si palua hami di hapor seon nami tuho atau papos maroha nami mangulahol lomoni roham asa upadaw hami saluhu takaulaon naroa jalaolo hami uduk di hasitongan ni hatam Tuhan asi maroham jalo matang yang nami sahat may tutangammo marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sian nomor 515.
damang dainang hangin na pinaribot na di bagas gerejaon dohot na stay at home di bagas tabi. Titing dihita di Minggu tanggal 24 Januari 2021. Namun nguluh kita don kita yang pengedianon ima amata sintua marihot tambunan. Topi ini tangyang ta hot masong na somal natar surat di teti pacaron tong mata tangyakon. Tau soma titing dihita. Nah perjolo. Kebaktian Minggu tanggal 31 Januari 2021 Minggu Septuagesima bahasa Batak. Evangelium Lukas 4 ayat 31 sampai 27. Epistel Pesalmen 111 ayat 1 sampai 10. Tema hatani Tuhan Yesus nagok kuaso. Kebaktiata Tiganub bagas tabi dipandu acara live streaming online dot offline naro tu gereja sona tapatupa ima petugas pelayan do petugas live streaming dot parhalado jadi akadainang sutung heran rohana sedarion basauti perminggon memang kita sedang status lockdown dope anggo gereja sedarion dohot minggu naro konyanon mamereng ma dapola patorang oku sude bahasa songoni masyatu sama dihita demi kebaikata b dapat dua hon kebaktian pertanganan perjolo patu paut tamai dari Kamis 4 Februari masuk pukul 2 borngin inganan di bagas tabe laos patu pau ma acara sowondong tapatupa na tauni na patuluhon pilihan diakonia sosial. Songon nong tertikon na di hari Minggu. Sadarion patupot tado pilihan paupaton sipa sahatota tu keluarga nyonya dadap-dap porusi laban. Hari Minggu naro di tanggal 31 Januari di gerejaon dung sidung acara Minggu. Suang songoni tu keluarganya amangsin tua asirai perusahaan dot amangsin tua sinurat boru malau. Dungan non na pagpilya kita yan na perpudian na meran sotung tatoison iman non tu pilihan diakonia sosial so ni ma so dita napapaton so ngonong tatitikon yaka na selaon sa lileng ni bulan Januari nunga sahat be pilihan Natal do tahun baru keluarga tu parhalado pasahatot tamay tu kantor pusat di bulan 2 minggu parjolo haporluan khusus tu pelayanan sending hakai molo arong dope damang daidang tude keluarga nong patupahon dang di pasahat dope tu parhalado arong dope tiki di hari Minggu naro di pasahat mai tu parhalado na palimahon rapot pelayanan 2021 patupot tama di tanggal 21 Februari 2021 Pinangido Ganup lembaga do seksi asa mabain program nabi Laos hata-hata tulupat tamay di tanggal 20 sadai ido asa tapahatop panitingonon jala tapalabat para potoni asa boy ganup seksi dohot lembaga pato tahun aka program nabi di tahun 2021 fokus HKI tahun pelayanan peningkatan sumber daya. Jadi ima dasarta lau manusun aka program khusus. Mulakan rutin nama satu kita di sini. Alai khusus ima tu tahun pelayanan peningkatan sumber daya. Ima tahun pelayanan di HKI tahun 2021. Di pangidoro hadami sebelum tanggal 21 sudah aka program naung dihatani setiap seksi dok lembaga sahak mainnya tu parhalado tu BPH asa dikompilasi dia bisa ada bahan di tanggal 20 sadai melate titik parhepengon persembahan Minggu tanggal 17 Januari di gereja perjolo 410.000 paduahon 450.000 patuluhon 406.000 subjumlah 1.346.000. Persembahan Minggu tanggal 17 Januari di bagas nama keluarga Sintua Emar Paum 30.000.
Persembahan Minggu 17 Januari di bawah keluarga Sintu aja Lumban Toruan ono 10.000. Nomor 2, kewajiban jemaat guguan Totoripe tajalo dosian keluarga Abang Alexander P. Lumban Tobing Inang Boru Simangunsong. Iuran tahun 2021 ada 500.000, LSD 100.000, pembangunan 200.000, persembahan keluarga 400.000, subjumlah 1.200.000. Sian keluarga ini Abang R. Simajuntak, Dr. Elizabeth Poruna Pitupulu. Ucapan syukur untuk gereja 1 juta rupiah. Sumbangan pembangunan 1 juta rupiah. Untuk pendeta resort 200.000 rupiah. Untuk LSC 200.000 rupiah. Parhalado 200.000 rupiah. Guru jemaat 200.000 rupiah. Bipo 200.000 rupiah. Subjumlah 3 juta rupiah. Pasatun hamalatan natu di Batam Marhiti Huriana, Yusude Pasu-pasu Pangaramation di Batam Nasida, Siatik Kidang Salpi Sahatu Tikion. Tajalaro perpuluhan, Sianilakon ni Huriata, Putri Lumban Tungkup, ala hipasipastu ibana Sahatu Sadarion, Jala laus ulang tahun di mana di tanggal 14 ulang tahun pas 14 di mana tanggal 10 Januari 2021. Perpuluhan di pasar Tuhuria 2.500.000 rupiah. Tajalodo Hamalateon, sian keluarga ini Cintua Jalontar Lumban Toruan, Inang Boru Pangaribuan. Ala asidot tolong orang di bata di keluarga, nengkup umur ni Inang Nyonya Lumban Toruan Boru Pangaribuan, pa opa puluh pituhon. Nah di hari 24 Januari 2021 lausonima dohot umur ni si putri Lumban Tukup pa 10 paton di tanggal 11 Januari 2021. Hamalateon Tuhuria 1 juta rupiah. Punguma sude Hamalateon do pilihan atapa punguna saminggon 1.136.000 rupiah. 1.136.000 rupiah. Song ni masa ni tingkat. Martang yang menta mau liate dohot puji-pujian di sobah rohanami tu adupamu ali di bata jahuba amanami nahu pasahatami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami namangalehon tiki dohot hai pasot di hami di bagasa sadarion marapungu hami ali Tuhan di bagas jolmon dohot di akar ruasmu na di bagas nabi na mangihutton kebaktian sadarion. Mau lihat tema Tuhan nung nga disungguliho rohanami sadarion marhite-hite hasitongan ni hatam na pinatolhas ni naposom tuhami. Tuhan di pangidohodo siak kami asa hutinggalo kami akadalan naroa akarohana jahat jala marhamu bau mahami alai Tuhan maninggal honi saluhna jala makirim hami alai Tuhan diasi dohot tolong neroham jala palua hami alai Tuhan sian aka hamaguane ima alai Tuhan dibaritam nauli di bagasa sadarion alani alai Tuhan lopokon suaton mahatam hasitongani tubagasan rohana bimbe asa hutinggal kami ale Tuhan akadalan narwa asa marpuaso hami ale Tuhan sian ulaun hajahatoni Tuhan pos do rohanami todim todi porbadia do namanggohi rohanami saluhna namargugoi kami ale Tuhan asa todimima na mangula di bagasan rohan na pikiran nami ganup marsada-sada ali Tuhan. Tuhan asi maroham ni hami huboto hami takas ali Tuhan unggodang do asini roham sian murukmu
ima dihamulateho rohanami ale Tuhan. Tuhan di bagasa tikyop pere Tuhan. Dinaposom napasahato barite itu hami toktong ma lehonomu hai pasom. Dohot ringgas nirwa, dohot gajang nimur, dohot disaluhna aka padaraman. Atong sailam gaddama akana porsea marhite-hite parbari tahun nasida. Mauliate ma Tuhan disakupai rohanami tuarupamu nunga hubege hami tikting namasa di tonga-tonga ni huriamon. Tuhan naik patupaon ni huriamondo di are naneng ro manang di are Kamis ima partangyangan pamuhai patupaon nami may ali Tuhan di bagas nami be alani uka maroha do pikiran nami saluhna ruas ni huriami asa hupuji hami ho ali Tuhan asa hujo hami guarmu ali Tuhan marhite-hite aka partangyangan patupaon nami di bagas nami be alani tuktuki ma rohanami saluhna ruas ni huriam suak songoni ma ali Tuhan di pelayanan di hurianamion naik patupaon nami ali Tuhan rapat pelayanan di ari naneng ro di bulan Februari ali Tuhan alani Tuhan tukodo na mangajari hami saluhna parhalado ni huriam asa di bagasan ringgas niroha jala di bagasan ias niroha hami saluhna dina mangula dina melayani di tonga-tonga ni huriamon atong ajari mahami saluhna parhalado ni huriamon asa tung dengan mubaik kami aka pelayanan di tonga-tonga ni huriaon ima di tahun 2020 sadaun. Tuhan suak sonima ale Tuhan diaka ruas ni huriam nama kamulatehon aka dengan basa marhite-hite aka pangaleanon di aka iuran dot hamulateon Tuhan disaluhna ruas ni huriami napasahaton aka songon kewajiban toktong ma Tuhan pasu-pasu nasida di aka ulaun nabi nakpe subuhi hami wajupang bohi ali Tuhan di bagasa tikyon alepos dorohanami ali Tuhan saluhutna ruas ni huriamon pasu-pasu omu ali Tuhan tarlumobima ali Tuhan di ruas ni huriam di namarulang tahun ima buru ni huriam putri lubat tukup dinaungguk umurna 14 tahun di ari nafsalpu Tuhan asimaroham pasu-pasu mau ale Tuhan lehonomu ma ale Tuhan apistaran habisukon tuibana di bagasan parsiajaranna atau marlas niroha mahu ale Tuhan maradupun ibana suak songoni ale Tuhan di nyonya lubaturuan boru pangaribuan dina marulang tahun guk umurna sadarion 47 tahun toktong ma ali Tuhan ramoti jalalehonomu hai pason dohot akka pasu-pasu tunasida saluhna tarlumo bima ali Tuhan di akka gajang numur dohot hai pason patu paumu tunasida guk las niroha nasida di siganupari moleate ma di saluhna akka hamolateon nasahat turiamon atong jalomay ali Tuhan gabe pilihan na usus di adopamu moleate ma Tuhan di pasahat rohanami tuho di bagasat tikyon di saluhutna ruas ni huriam sian na mekmet na poso na magodang na matua pasahaton nami matuho asa homa ale Tuhan na marmudu-mudu saluhut na hami na patupahon jala mabain las niroha di hami saluhutna nakpe mangadupi akka hamaolok kami ale Tuhan dina masa di tonga-tonga ni Portibion ima pandemi COVID-19 alai pos dorohanami
marhaporsiaon mapakirimun hami tuarupamu paluamu do hami siani siaruhna jala marguguma saluhna akka ruas nihuriam mangadopi akka hamoloni suaksoni ma ali Tuhan di ruasmu nagale pamatangna hinorhone akka parsahiton Tuhan saluhna ruas nihuriamon na di bagasan parsahiton toktong ma mangido hami tuho asa homa na mangalehon hamalungon ni parsahiton sian nasida saluhna asagok las ni roha nasida ali Tuhan dinamadalani ngolu nasida siganu pari atong asim maroham dihami saluhna suaksoni ma ali Tuhan di saluhna ruas ni huriamon lehonom ma akapadaraman hanguluon siganu pari dihami ali Tuhan pasik kopomu akan narikot dihami ali Tuhan Tuhan saluhna do boy tarpatu paho jala dihaporsiai rohanami doi ali Tuhan patu pahomu akka silas niroha dihami suaksoni ma ali Tuhan diakan adongan nami nasuspek PDP UDP dohot akka keluargana asa margogo nasida ali Tuhan dina mangadopi akka namasa nadi portigion mulai tema Tuhan disebah rohanami tuarupamu dipanggiduan nami di bagasa tikion tangi honomu mai ali Tuhan jala uluamu tukpe marlauk dosa ngulu nami siganu pari uboto hami takas ali sadarion unggudang do holongmu sian murukmu ali Tuhan alani marpangulahi maroham dihami dihado saun nami itu sayunang paingot-ingot alai sesama salukna ali Tuhan asa gabe tamahami ali Tuhan asahatan ni pasu-pasu na naik si pasahatom mudo petu kami saluhna ruas ni huriamon tangiho jalaului pangiduan namion nahu pasahat kami holan mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Kita sambil bapumu pilihan. Martangi yang mahita pasahaton peliata tu debata. Kali Tuhan debata manami nadi banua gijang. Kodo haroroan ni pasu-pasu doh silehon-lehon rodiaka dengan basa na mauliutus.
Mauliate mahusob bahok kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahat tami madiri nami. Naksian nani lehomi tuhami pilihan nami tuho. Jalo may gabi pilihan na hucus dia dopamu jala pasu-pasu may asa di perhasyang huriam lau pati bulhon harajaomo di tonga-tonga ni portibion. Buhay maroha nami marhiti tordim nabadiay. Asalam patar huida jala hubotohami kudang ni silehol lehomi dihami. Ajari mahami asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Huhut pasahat pilihan nami dalan laho pasangapon ho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangido di tangiaktay. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmo say Roma harajaomo say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangguluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni doongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon, dohot tagogon, rodi hasangapon saliling-liling na. Amen. Mula mahamu di bagasan las ni roha, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu, jala didongani Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu madihita salhubna, salam sehat. Orasma.